Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Таса чунлӑ, пурнӑҫа юратакан ҫын республика аталанӑвӗшӗн сывлӑхне шеллемен ертӳҫӗ. Чӑваш халӑхӗ республика ертӳҫинче вунӑ ҫула яхӑн тӑрӑшнӑ Михаил Игнатьевпа сывпуллашрӗ. Сасӑлакансем пӗр-пӗринпе тӗл пулмӗҫ. Конституцие улшӑнусем кӗртес тӗлӗшпе ирттерекен сасӑлавра хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнӗҫ. Пӗрле, вместе хэштегпа республикӑра пурӑнакансем Чӑваш Ен кунне ытти ҫулсенче хутшӑннӑ ҫынсем, тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсем пӗр-пӗрне Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнӑ ятпа саламлаҫҫӗ. Йӑлтах онлайн мелпе. Паян Раҫҫейре астӑвӑмпа хурлӑх кунӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче нимӗҫ фашисчӗсем Совет Союзне тапӑннӑ. Ҫак кун 79 ҫул каялла Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Ҫӗршывӑмӑр ирӗклӗхне хӳтӗлесе ҫапӑҫу хирӗнче пуҫ хунӑ паттӑрсен ячӗ вилӗмсӗр. Аслӑ вӑрҫӑра 27 миллион ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Енчен те кашнине асӑнса пӗр минут шӑп тӑрас пулсан ҫӗршыв ҫур ӗмӗр шӑплӑха путӗччӗ. Хаяр тӑшмана хирӗҫ кӗрешме Чӑваш Енрен 208 пин ҫын фронта кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри ытла таврӑнайман. Вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунӑ паттӑрсене асӑнса, чысласа Шупашкарти Мухтав монуменчӗ умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Ҫӗнтерӗве фронтра кӑна мар, тылра та туптанӑ. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, пирӗн вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Чӑваш Республикинчи Сурский оборонительный рубежа халӑх строить тунӑ. Унта, унта та 200 пин майлӑ ҫын ӗҫленӗ ытларах хӗрарӑмсем, ачасем. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫсене те тӗпчесе ҫитӗнсе пыракан ӑру валли ҫавӑнта пурлӑ тӗрлӗ енлӗ самантсене документсемпе те тата тӗрлӗ мемориалсем туса хӑварма палӑртса хуратпӑр. Республика ертӳҫин хушӑвӗпе ҫитес ҫула Чӑваш Енре Сӑр юхан шывӗ тӑрӑхӗнче хӳтӗлев чикки тӑвакансене халалланӑ. Вӗсем те, вӑрҫӑра паттӑрлӑх кӑтартнӑ салтаксем пекех, чыспа мухтава тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков. Паян ҫӗршывӑн пур кӗтесӗнче те вӑрҫӑ кунӗсене аса илеҫҫӗ. Тӑшманпа ҫапӑҫса пуҫ хунисене асӑнаҫҫӗ. Питӗр хулинчи чӑвашсем ҫак кун Пискаревкӑри мемориаллӑ тата Нева лапамӗнчи масар ҫине ҫӳреҫҫӗ. Ленинграда тӑхӑрҫӑ талӑк вутлӑ ункӑра усранӑ тӑшман. Паттӑр хула пурпӗрех парӑнман. Ӑна хӳтӗлекенсен, ирӗке кӑларакансен йышӗнче Чӑваш ҫӗрӗн мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗ те пулнӑ. 15 000 ытла ентеш пурнӑҫне шеллемесӗр ҫапӑҫнӑ Ленинградшӑн. Питӗрти чӑвашсен наципе культура автономийӗн хастарӗсем асӑнупа хурлӑх кунӗнче кӑҫал та паттӑр ентешсене хисеп турӗҫ, чечек ҫыххисем хурса пуҫ тайрӗҫ. Вӑрҫӑ ветеранӗсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшупа тивӗҫтереҫҫӗ. Уйрӑмах пӗччен пурӑнакансем пысӑк тимлӗхре. Вӗсен ҫурт-йӗрне юсассине те патшалӑх хӑй ҫине илет. Тӗслӗхрен, кӑҫал Шупашкарти Ленин районӗнче вӑрҫӑ паттӑрӗсем пурӑнакан виҫӗ хваттере ҫӗнетеҫҫӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗсене Ҫӗнтерӳ кунӗнче кӑна мар, кашни кунах астуса тӑмалла теҫҫӗ хула ертӳлӗхӗнче тӑрӑшакансем. Иртнӗ виҫӗ ҫулта тӗп хулари Ленин районӗнче пӗччен пурӑнакан 18 ветеранӑн хваттерне юсаса ҫӗнетнӗ. Ку ҫулта Ленин администрацийӗ виҫӗ квартир ветерансене ремонт тӑвать. Укҫине юсав валли хула администрацийӗ пире парать та эпир аукцион урлӑ, подрядчик урлӑ вӗсене ремонт туса паратпӑр. Малтан кашни ветеран пурӑнакан хваттерте юсав ӗҫӗсен калӑпӑшне тата ӑна хӑҫан пурнӑҫлассине палӑртнӑ. Ҫакна йӑлтах кил хуҫисен кӑмӑлне кура тӑваҫҫӗ. Сӑрӑсен тӗсне те, ыттине те пӗрле сӳтсе яваҫҫӗ. Палӑртнӑ хваттерсенче урай-мачча, стенасене ҫӗнетнӗ, алӑксене улӑштарнӑ, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсене те юсанӑ. Пӗтӗм ӗҫе пурнӑҫлама 350 пин тенке яхӑн укҫа тухса кайнӑ. Юсаса ҫӗнетнӗ хӑтлӑ хваттерсем ветерансене ырӑлӑх туйӑмӗсем парнелессе шанаҫҫӗ ӗҫченсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Николай Скворцов. Ҫак ҫутӑ тӗнчере пурте самантлӑха ҫеҫ. Ҫӗр ҫине ҫын хӑнана ҫеҫ килет, самантлӑха. Килет те каять. Анчах кашни ҫын хӑйӗн хыҫҫӑн ырӑ ят, ырӑ йӗр хӑварас тет. Чӑваш халӑхӗ вунӑ ҫула яхӑн республика Пуҫлӑхӗ пулнӑ Михаил Васильевич Игнатьева юлашки ҫула ӑсатрӗ. Ҫӗр ҫинчи хӑналӑх пурнӑҫне тӑванӗсемпе савӑнса, юратнӑ ӗҫӗпе киленсе, ачи-пӑчипе хӗпӗртесе, халӑх умӗнчи тивӗҫне туйса, кун-ҫулне тӗрӗс йӗркелесе вӑй-халне, сывлӑхне шеллемесӗр республика аталанӑвне тӳпе хывнӑ вӑл. Сывпуллашу Шупашкарти Арена пӑр керменӗнче иртрӗ. Ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ, таса чунлӑ, ҫав вӑхӑтрах ырӑ, пурнӑҫа чӗререн юратакан. Михаил Васильевича ӑна ҫывӑх пӗлекен ҫынсем ҫакӑн пек сӑнлаҫҫӗ. Кашни ҫынна хисеплесе, никама кӳрентермесӗр, пур ыйтӑва та сапӑр татса пама тӑрӑшнине палӑртаҫҫӗ. Тарӑн шухӑшласа кашни ҫынпа кӑмӑллӑ, пӗр тан калаҫма, кирек епле ӳсӗмри ҫынпа та пӗр чӗлхе тупма пултаратчӗ вӑл. Ҫынна йывӑрлӑхра, пӗр-пӗр пысӑк ӗҫре яланах пулӑшма тӑрӑшатчӗ. Ҫынпа пӗрле кулянма, ҫынпа пӗрле савӑнма май тупатчӗ. Шел пулин те, чир-чӗр унӑн пурнӑҫне вӑхӑтсӑр татрӗ. Вӑл тӑрӑшнипе ҫӗкленӗ пӗр керменне ӑна хисеплекен ҫынсем, ӗҫтешсем, тус-юлташӗсем, ҫывӑх ҫыннисем, ҫавӑн пекех влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем тата республикӑра пурӑнакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Хамӑрӑн ҫывӑх ҫынна пысӑк государство деятельне, ҫемьене юратакан ҫынна, ачасене юратакан ҫынна, мӗнпур халӑхсене юратакан ҫынна юлашки ҫула ӑсататпӑр. Михаил Васильевич хӑй пурнӑҫне веҫ халӑхсемшӗн, республикӑшӑн пачӗ. Пурӑнмаллаччӗ, анчах та шӑпи ҫавӑн пек пулчӗ. Михаил Васильевича мӗнпур халӑх, уйрӑмах ачасем шавах юрататчӗҫ. Унӑн пурин валли те вӑхӑчӗ те пурччӗ. Мӗнпур пурнӑҫри ӗҫре ирттерчӗ. Эпӗ ҫулсенче канатӑп тетчӗ. Паллӑ ӗнтӗ, унӑн ячӗ малалла та мӗнпур чӑваш халӑхӗ чӗринче кӑна мар, мӗнпур халӑхсен чӗринче пулӗ. Эпир Михаил Васильевича манмӑпӑр. Ҫыннӑн пурнӑҫӗнчи кашни тапхӑр, кашни кун, кашни утӑм пӗлтерӗшлӗ. Михаил Васильевич Игнатьев кун-ҫулӗ вара пӗтӗм республикӑшӑн витӗмлӗ пулса тӑчӗ. Вӑл ӗҫ биографине тӑван Шупашкар районӗнче пуҫланӑ. Кунта «Прогресс» хуҫалӑхра комбайнер пулӑшуҫинчен ун ертӳҫи таран ҫитнӗ. Шупашкар район администрацине, республикӑри ял хуҫалӑх министерствине ертсе пынӑ. 2010-мӗш ҫулта ҫӗршыв президенчӗн хушӑвӗпе ӑна Чӑваш Республикин президентне ҫирӗплетнӗ. 2015-мӗш ҫулта вӑл суйлава хутшӑнса республика Пуҫлӑхӗн должноҫӗнче тепӗр 5 ҫул тӑрӑшнӑ. Эпӗ унпалан ун командинче 5 ҫул Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председателӗ пулса ӗҫлесе пӗр-пӗринпе килӗштерсе лайӑх чӗлхе тупса эпир ӗҫленӗ. Вӑл депутатсене хисеплетчӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫлеме унпалан пире ҫӑмӑл пулса. Ҫавӑн пекех каламалла, Михаил Васильевич вӑл нумайӑшӗ каларӗҫ, канма пӗлмен. Ун вырсарникун пулман, ялан ӗҫре пулнӑ, отпуска кайса курман. Ҫав вӑхӑтрах республика Пуҫлӑхӗ пулнӑ май вӑл спорта юрататчӗ. Михаил Игнатьева Богдан Хмельницкий урамӗнче вырнаҫнӑ масарта хисеплӗ ҫынсен аллейинче пытарчӗҫ. Иртнӗ талӑкра Чӑваш Енре коронавируспа чирленӗ 71 ҫынна шута илнӗ. Вӗсен хисепӗ 4612 ҫынна ҫитнӗ. Ковид-19 диагноз лартнӑ хыҫҫӑн чире парӑнтаракансем нумайланнӑ. 2558 ҫын ку амакран сывалнӑ. Кун каҫа чире пула пӗр ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Кӑшӑллӑ вирусран пурнӑҫран уйрӑлнисем 24-ӑн. Лару-тӑрӑва шута илсе Республика кунне халалланӑ чылай ӗҫ-пуҫа ҫурла уйӑхне куҫарнӑ пулин те ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗ те мероприятисемпе пуян пулӗ. Вӗсенчен пӗри – республика аталанӑвӗн пилӗкҫуллӑх планне палӑртакан Аслӑ экономика канашӗн ларӑвӗ. Ку тата ытти ыйтӑва тунтикунсерен иртекен ларура пӑхса тухрӗҫ. Республика аталанӑвӗн ҫитес 5 ҫулхи стратегине халиччен предприяти ертӳҫисемпе специалистсемпе сӳтсе явнӑ. Халӗ вӗсен сӗнӗвӗсене шута илсе хушӑмсем кӗртеҫҫӗ. Экономика канашӗнче вара унпа пӗтӗм халӑха паллаштарӗҫ. Сӑмах май, ларӑва пирӗн эфирта та курма май пулӗ. Стратегин тӗп тӗллевӗ – халӑх пурнӑҫне лайӑхлатасси. Коронавирус пандемийӗ алхаснине шута илсе промышленность производствин индексӗ чакасси куҫ кӗрет. Ҫавӑнпа та ку енӗпе уйрӑмах ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Ҫитес 5 ҫулта ку кӑтарту 104,50 процентпа танлашмалла. 2025-мӗш ҫул тӗлне 80 инвестици проектне пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Паян тӗп хулара ҫеҫ икӗ индустри паркӗ ӗҫлет. 26 резидент хӑйсен ӗҫне йӗркеленӗ унта. Пӗтӗмпе 346 ӗҫ вырӑнӗ уҫнӑ. Ҫитес ҫулсенче вара республикӑра тата тепӗр 3 промышленность лапамӗ уҫма палӑртаҫҫӗ. 2400 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме май парӗ ку. Чӑваш Енри предприятисем хӑйсен продукцине паян чылай ҫӗршыва ӑсатаҫҫӗ. Экспорта ҫитес ҫулсенче татах та пысӑклатма палӑртнӑ. Республика ют ҫӗршывсен. Инвесторсене кунта илсе килме ӑнтӑлни куҫкӗрет. Ларура халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Пушар службин тӗп тивӗҫӗ – ҫын сывлӑхӗпе пурнӑҫне ҫӑлса хӑварасси, инкеке сирсе ярасси тата ун сиенне чакарасси. Паян республикӑра пушарпа кӗрешес енӗпе ӗҫлекен тытӑмра ҫеҫ 1900 ытла специалист тӑрӑшать. 2024-мӗш ҫул тӗлне вӗсен йышне тепӗр 100 ҫынна явӑҫтармалла. Пушар хуралӗн службине ятарлӑ техникӑпа, оборудованипе тивӗҫтермелле. Хӑй вӑхӑтӗнче йӗркеллӗ ӗҫленӗ пушар деповӗсем самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Ҫакна шута илсе ҫитес 5 ҫулта хальхи йышши депо ҫурчӗсем тумалла. Шыравпа ҫӑлав тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫӗ те чи йывӑррисенчен пӗри. Вӗсем пушар сӳнтернӗ ҫӗре те ҫул-йӗр ҫинче, шыв ҫинче сиксе тухнӑ инкексенче ҫынсене хӑтарма та хутшӑнаҫҫӗ. Асӑннӑ тытӑмӑн пурлӑхпа техника базине те пуянлатма палӑртнӑ. Шыв ҫинчи инкекре пӗлтӗр 27 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗсен йышӗнче 2 ача путса вилнӗ. Кунашкалли ан пултӑр тесен Чӑваш Енри кашни хулапа ялтах ятарлӑ шыва кӗмелли вырӑнсем хатӗрлемелле. Ачасене вара пӗчӗкренех ишме вӗрентмелле. Ҫӑлав посчӗсен шутне ӳстерме пуррисене реконструкцилеме йышӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков. 16 енлӗ тӗрлӗ программӑпа 7000 ытла ача дистанци мелӗпе ӑс пухнӑ. Эткер центр Чӑваш Енри пултаруллӑ ачасене тупса палӑртас, аталантарас енӗпе ӗҫлет. Кунта паян ҫӗнӗ лабораторисем хута ячӗҫ. Кашни ача хӑй мӗнпе кӑсӑкланнине тупма пултарать. Ҫӑлтӑрсем тӗпчеме, роботсем пуҫтарма, 3D мелпе макет хатӗрлеме тата ытти те. Реконструкци хыҫҫӑн уҫӑлнӑ 3 лабораторире вӗр ҫӗнӗ оборудовани. Ачасен талантне уҫса аталантарма пур майсем те туса панӑ. Хӑйсен ӑсне аслисемпе тӗрӗслесе пӑхма шутларӗҫ. Сӑмахран, шӑллӑ урапасене пуҫтарасси. Тӗрӗс пухсан вӗсем пӗр вӑхӑтра ҫаврӑнаҫҫӗ. Хамӑр валли палӑртрӑмӑр ӗнтӗ, ҫакӑнта эпир компетенци центрӗ тумалла. Компетенци центрӗ ҫак питӗ талантлӑ, хӑйсене аталантарма пултаракан ачасене, Чӑваш Республикинчи тӗрлӗ вырӑнсенче пурӑнакан ачасене пурнӑҫа, хӑйсен шухӑшӗсене, ӗмӗчӗсене кӗртсе пама пултаракан центр пулмалла пӗрремӗш. Иккӗмӗш, паллах, ҫак енӗпе ӗҫлекен тӗрлӗ педагогсене те хатӗрлеме ҫакӑнтах палӑртса хунӑ. Ӗҫе йӗркелеме, пурнӑҫа кӗртме республикӑри предприятисен, аслӑ шкулсен, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине палӑртрӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Игорь Зверев. Раҫҫей Федерацийӗн Конституцине тӳрлетӳсем кӗртес енӗпе сасӑлав пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫак тапхӑрта халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес ыйтӑва координаци канашӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Сасӑлав хӑйне евӗрлӗхӗ пандеми вӑхӑтӗнче иртни тата пӗр кун мар, пӗр эрне пыни. Ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗччен пыракан сасӑлав вӑхӑтӗнче полици ӗҫченӗсем дежурствӑра тӑрӗҫ. 150 пунктра видеосӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтарӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх тӗп вырӑнта пулмалла. Эпидеми сарӑлнине шута илсе сасӑлава хутшӑнакан кашни ҫыннах перчеткесемпе тата маскӑсемпе тивӗҫтерӗҫ. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту – юсанмалли учрежденисенчен ирӗке тухакансене куҫран вӗҫертмесӗр пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшасси пулчӗ. Иртнӗ 5 уйӑхра йӗплӗ пралук хыҫӗнче пулнӑ 950 ҫынна ирӗке кӑларнӑ. Вӗсенчен 550-шӗ – Чӑваш Ен ҫыннисем. Пӗрре йӑнӑшнӑ ҫыннӑн ӗҫе вырнаҫма та ҫӑмӑл маррине шута илсе Республикӑри ӗҫлев министерствипе федерацин айӑплава пурнӑҫлакан службин тытӑмӗпе килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Ҫапла тӑтӑшах ӗҫ вакансийӗсен ярмӑркки йӗркелеҫҫӗ, юсанмалли учрежденирех пӗр-пӗр специальноҫпа пӗлӳ параҫҫӗ, ирӗке тухакансене ӗҫ тупма пулӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов. Ҫитес сасӑлава хутшӑнма ҫӑмӑл тата хӑрушсӑр пулӗ, аса илтерем. Ҫӗршывӑн тӗп саккунне улшӑнусем кӗртессипе ҫыхӑннӑ сасӑлав эрнипех пырӗ. Тӗп кун вара утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра хӑрушсӑрлӑх йӗрки тӗп вырӑнта пулмаллине Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ ирттернӗ брифингра уйрӑммӑн палӑртрӗҫ. Сасӑлав участокӗсенче алӑк умӗнче дезинфекци тӑвакан кавир пулӗ. Кашни ҫыннӑн ӳт температурине виҫӗҫ. Сасӑлама килекен ҫынсене пӗр хут усӑ курмалли хӳтӗлев хатӗрӗсемпе, маскӑпа, перчеткепе тивӗҫтерӗҫ. Ытти чухнехи пек кабинӑра пӗр ручка пулмӗ, ӑна кашнине парӗҫ. Алӑсене дезинфекци тума та май пулӗ. Урайӗнче ятарлӑ кӑтарту паллисем вырнаҫтарӗҫ. Вӗсем ҫынсене пӗр-пӗринпе хутшӑнмасӑр сасӑлама пулӑшӗҫ. Ытти ҫынсенчен пӗр метр ҫурӑ айккарах пулмаллине аса илтерӗҫ. Кун каҫипе суйлав участокне темиҫе хутчен дезинфекци тӑвӗҫ. Ҫулсеренех Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчен вӗренсе тухакан чи лайӑх 100 ҫамрӑк специалиста палӑртаҫҫӗ. Вӗсем вӗренӳ тапхӑрӗнче пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнӑ хастарсем. Вӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Николаев, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова видеоҫыхӑну мелӗпе саламларӗҫ. Аслӑ шкултан вӗренсе тухакан чи лайӑх ҫӗр ҫамрӑка чысласси Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ырӑ йӑла пулса тӑчӗ. Кунашкал чыса вӗренӳре, ӑслӑлӑх ӗҫӗнче, спортра, культура тата общество пурнӑҫӗнче пысӑк ҫитӗнӳ тунисем тивӗҫеҫҫӗ. Шӑпах ҫак хастарсенче республика, ҫӗршыв пуласлӑхӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев чыслава тивӗҫнӗ ҫамрӑксене вӗсен сатурлӑхӗпе тӑрӑшулӑхӗшӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Шӑпах вӗсем, тӗрлӗ проект ертӳҫисем, халӑха ертсе пыракан хастарсем пулни ҫинчен те асӑнчӗ. Салам сӑмахӗсемпе пӗрле Олег Алексеевич патшалӑхпа республика ертӳлӗхӗ яланах ҫамрӑксен пуҫарулӑхне ырласа йышӑннине, вӗсене пур ӗҫре те пулӑшса пынине ҫирӗплетрӗ. Пирӗн тӗп тӗллев – хамӑр пурӑнакан вырӑнти пурнӑҫ йӗркине лайӑх енне улӑштарасси, палӑртрӗ вӑл. Университет мухтавӗ пулса тӑнисене Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова та саламларӗ. Вӑл яш-кӗрӗме пӗрлӗхре вӑй тенӗ пек ушкӑнпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме сӗнчӗ. Ҫамрӑк ӑру вӑй-хӑвачӗ республикӑпа ҫӗршыв пурнӑҫне тивӗҫлӗн аталанма пулӑшнине ҫирӗплетрӗ вӑл. Пултаруллӑ ҫамрӑксем ырӑ сӑмахсене ӑша хывса ҫӗршыв пуласлӑхӗшӗн вӑй хума, вӗрентекенсен шанӑҫне тӳрре кӑларма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине тата Республика кунне халалласа ирттерекен уяв пулатех, анчах нумай ӗҫ-пуҫ онлайн мелпе иртет. Ҫакӑн пирки паян Чӑваш Ен культура министрӗ Роза Лизакова каласа пачӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхасни уява анлӑ та туллин ирттерме май памасть. 11 мероприяти онлайн мелпе иртет. Ку уйӑхра кашни кун пӗр-пӗр район «Мӑнаҫлан Чӑваш Ен» марафона хутшӑнса пырать. Эстафетӑна пуҫараканӗ Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗ. Районсем видеороликсем хатӗрленӗ. Унта Чӑваш Ен 100 ҫул тултарнипе саламлаҫҫӗ. Хӑйсен тӑрӑхӗнчи паллӑ вырӑнсем пирки каласа параҫҫӗ. Паллах, район гимнне шӑрантараҫҫӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпе «Вместе пӗрле» хештегпа иртет. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче вара пур район та онлайн мелпе марафона хутшӑнса Чӑваш Республикин гимнне шӑрантарать. Шел пулин те, усал вирус Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале те улшӑнусем кӗртет. Республикӑна кӑмӑллакансем, тахҫанхи туссем Чӑваш Ене килеймеҫҫӗ. Ҫавна май тӗрлӗ регионти пултарулӑх ушкӑнӗсем пӗр-пӗр юрӑ шӑрантарса Чӑваш ҫӗрне видеосалам вӗҫтереҫҫӗ. Вӗсене республикӑн культура министерствин сайтӗнче тата наци телевиденийӗпе курма пулать. Паян патшалӑхӑн концертпа театр пӗрлешӗвӗсем чир ан сарӑлтӑр тесе пур йӗркене те пӑхӑнса концертсем ҫыртарнӑ. Чӑваш кино архивпа пӗрле вунӑ документлӑ фильм хатӗрленӗ. Унта Республика кунне хӑш ҫулта мӗнле уявланине кӑтартса панӑ. Пӗрремӗш фильма 1930-мӗш ҫулта ирттернӗ уява халалланӑ. Роза Лизакова министр ялсемпе хуласенчи уяв паллисем пирки те каларӗ. Урамсене илемлетме, уяв пӗлтерӗшне курӑмлӑрах тума пур районпа хулара та баннерсем вырнаҫтарнӑ. Ҫакна валли хыснаран 7 миллион тенкӗ ытла кайнӑ. Чӑваш наци тата ӳнер музейӗсем пӗрле Чӑваш Енӗн паллӑ ҫӗр ҫынни арт-проект ӗҫлеттерсе янӑ. Чӑваш Ен кун-ҫулӗнчи паллӑ самантсем тата ҫынсем сӑнланнӑ ҫак картинӑсенче. Тӗп хуламӑрӑн урамӗсемпе киленнӗ май кашни иртен-каян республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсемпе паллашма пултарать. Ӑсчахсем, ертӳҫӗсем, ҫыравҫӑсемпе артистсем, спортсменсемпе вӗрентекенсем. Хӑйне евӗрлӗ куравра вӗсемпе ҫывӑхрах паллашма тата сумлӑ ӗҫӗсем пирки пӗлме пулать. Уяв умӗн культура ҫурчӗсемпе керменсене юсасси те анлӑ пулса пынӑ. Ҫак тӗллевпе ҫӗршыв тата республика хыснисенчен 620 миллион тенкӗ ытла янӑ. Вӗсенчен пысӑк пайӗ районсенчи музейсене, культура ҫурчӗсене, республикӑри патшалӑх культура вучахӗсене ҫӗнетме кайнӑ. Вӗсенчен пӗрне Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑкри культура ҫуртне юсав хыҫҫӑн савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче уҫаҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Хӗрлӗ Чутайра астӑвӑм аллейи уҫӑлать, фонтан ӗҫлеме пуҫлать. Ҫак саманта наци телевиденийӗпе тӳрӗ эфирта кӑтартаҫҫӗ. Тӗп хулара та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пулӗҫ. Хӗрлӗ лапам уҫӑлать. Унсӑр пуҫне куравсем нумай. Чӑваш наци музейӗнче Ӗмӗрсен ылтӑн эрешӗсем ятлӑ питӗ интереслӗ выставка уҫӑлӗ. Ку выставкӑна эпир икӗ утаспа уҫса пырӑпӑр. Хальхи ҫак кунсенче Игорь Дадиани тата Наци музейӗн фондӗнчен кӑларнӑ япаласене кӑтартӑпӑр. Кайрантарах Александр Васильев модӑна, историк моды, модӑна тӗпчесе ӗҫлекен историк хӑйӗн ӗҫӗсене кӑтартӗ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.